Sosiedade sivíl liuhusi luta hamutuk konsidera iha kampaña polítiku sira ne'ebé daudaun ne'e la'o hela, partidu barak mak ko'alia de'it kona-ba hasa'e subsídiu ba ferik-katuas no saláriu mínimu, maibé haluhan tiha aprezenta programa kona-ba investimentu ba setór produtivu. Ne'ebé husu ba partidu polítiku sira atu ko'alia, identifika setores potensiais sira ne'ebé mak iha, se ita iha mehi hakarak Timor-Leste sai hanesan nasaun destinasaun ba turístiku, entaun komesa tenke investimentu ne'e boot ba iha ne'ebá. Saida mak setór turístiku presiza hadi'a, hadi'a daudaun ona. Labele ko'alia de'it, depois kampaña hotu tinan 5 mai, bá ko'alia nafatin maibé buat rohan mós la iha. Se ita hakarak setór agrikultura, tenke investe. Ne'ebé, ha'u haree ne'e, hanesan durante kampaña ne'e ita seidauk hetan didi'ak partidu balun ne'ebé mak ko'alia kona-ba setór sira-ne'e. Hotu-hotu bá ko'alia mak kona-ba hasa'e subsídiu, hasa'e saláriu, halo uma, maibé la iha mak ko'alia kona-ba halo terminál. Ne'e susar uitoan, ne'ebé ita ko'alia mak despeza de'it, maibé ko'alia kona-ba fontes ekonómikas seluk-seluk ita la ko'alia. Ne'e mak hanesan tristeza boot ida ba ita sosiedade sivíl.